Na, hnub no kuv tuaj ua lub tsev no na, kuv tuaj ua cov lub tsev no cov iav no, thiab cov qhov rooj na. Kuv tuaj ua cov iav thiab qhov rooj no, kuv tuaj ua ntej no, kuv tuaj ua ntej ces nim no kuv muab kuv ib rab phom, phom tua zias na, tso rau no, tso rau no na. Kuv muab tso kiag rau qhov no na, nej pom, kuv muab tso kiag rau qhov no na. Ces ib tug Nyab Laj tuaj tom qab tuaj na, ces xyov ntshe phiv tus Nyab Laj ntawd los cas, kuv muab tso qhov no na, ces kuv khiav mus rau pem no na. Tus Nyab Laj mas tus Nyab Laj ua cov ntoo no, ua cov rooj tog thiab ua cov ntoo thiab ua cov qhov twg muaj ntoo ces nws ua cov ntoo na, ces nws cov cav nws kuj tso qhov no thiab. Ces kuv muab kuv rab phom tua zias tso no na, tso qhov no na, ces kuv mus rau sab pem no lawm, mus rau sab pem ib chav nyob sab pem ces nim no kuv mus kuaj ib lub pab tus nyob rau pem thiab mus them ib lub pab tus nyob rau pem toj pem tsis tau los na. Ces kuv rab phom tua zias kuv muab tso no na, ces kuv los txog tsis pom na, ces thaum sawv ntxov 7 moos hnub no na, ces los txog ces tsis tau muaj neeg tuaj rau thaj tsam no li ces kuv los txog tsis pom lawm na. Ces kuv los noog ces tus Nyab Laj los txhuam ntoo na, txhuam cav txhuam daim ntoo no na. Ces kuv los txog ces kuv tias, kuv noog Nyab Laj tias ua cas tsis pom, nim no kuv rab phom tua zias lawm, kuv yuav muab, kuv yuav siv tam sim no es koj puas pom nyob rau qhov twg? Nyab Laj tias tsis pom, khoom leej twg ces leej twg siv xwb, yog koj noog kuv. Ces kuv tias koj ua zoo xav mas tij laug, nim no lub sawv ntxov no, sawv ntxov no ces no tsis pom muaj leej twg los rau hauv chav no li, tsuas yog koj tib leeg los rau chav no xwb na. Yog hais tias koj tseem tsis tau no, koj tsis tau no es muaj pes tsawg leej nyob rau no, koj pom leej twg nyob los rau hauv no no? Nyab Laj ces, Nyab Laj ces ntshaum kiag na, Nyab Laj ntshaum kiag na. Ces kuv yeej paub tias twb yog Nyab Laj xwb rau qhov kuv tso kiag rau qhov no, kuv tso kiag rau qhov no na, ces kuv tawm plaws mus nraud xwb na, ces Nyab Laj tuaj txog ces ntshe phiv Nyab Laj, Nyab Laj muab pov tseg los yog muab ua twg na. Ces ib pliag kuv mam coj peb mus nrhiav os, ok. Ces kuv muab tus Nyab Laj ntawd ntaus ib teg, kuv muab npuaj, kuv muab npuaj ces koj tus ntsej muag no na, peb tuaj ua noj ua haus nyob tus qhua thooj av xwb uas yog koj saib tsis taus kuv, kuv tso kuv cov khoom no tub qaug koj qhov twg? Ces kuv đi con mẹ mày, mày biến cho tao đi, kuv hais lus Nyab Laj xwb mas tej zaum kuv thiaj piav pem lus Hmoob rau peb xwb no ces kuv muab Nyab Laj npuaj ob teg na, Nyab Laj khiav mus tsev na, Nyab Laj khiav mus tsev na. Kuv muab Nyab Laj npuaj tas Nyab Laj khiav mus tsev na, rau qhov tias kuv hais rau Nyab Laj hais tias koj xav yuav kuv cov khoom na, kuv pub dawb rau koj xwb na. Nyab Laj kuv hais hais ces Nyab Laj tias ib ntsis kuv mus yuav ib rab rau koj, ntshe tsis pom lawm tsis ua cas. Kuv hais rau Nyab Laj tias nyiaj txiag yuav rab phom tua zias no xwb kuv muaj, txaus, tej khoom thaj maj das koj yuav qhov twg kuv pub koj, ua cas koj tsis hais? Es qhov no xwb, me npaum no koj muab ua kom loj dab tsi? Koj cia li qhia los qhia, koj tsis qhia ces koj ces mag kaj kuv thiaj muab Nyab Laj npuaj na. Kuv muab Nyab Laj npuaj ces Nyab Laj ces thiaj khiav lawm tsev na. Ces Nyab Laj tsis tau tuaj ua na, tas tsam qhov no kuv tias 8 moos 30 xwb sawv ntxov hnub xiab ob, hnub xiab ob lub 8 hli ntuj na. Ces Nyab Laj khiav mus tsev na. Ces kuv yeej paub tias yog Nyab Laj xwb xwb li na, rau qhov tias kuv ntaus los yeej tsis txhaum thiab, peb sawv daws puav leej tuaj noj haus nyob rau tus qhua thooj av xwb, peb yuav tsum tau sib hlub. Kuv hais rau Nyab Laj ntawd koj puas paub tias kuv yog leej twg? Kuv yog Laus Soom lauj, kuv yog Laus Soom lauj. Koj puas xav kom kuv hu kuv cov kwv tij nyob rau thaj tsam ntawm no tuaj muab koj ncaws kiag tam sim no no? Kuv hais ntawd rau Nyab Laj na, Nyab Laj ntshai na, Nyab Laj ntshai, kuv muab Nyab Laj npuaj ces npuaj tas dawb dawb Nyab Laj khiav mus tsev na. Ces yog vim li cas kuv thiaj li ua heev tag npaum no rau Nyab Laj? Vim rau qhov tias Nyab Laj ib txwm siab phem na, ces yog tias ib nyuag txhaum qhov twg ces ntaus pov tseg na. Ces Nyab Laj tuaj txog ces Nyab Laj muab pov hauv no na, Nyab Laj muab pov rau sab hauv no na. Kuv mam coj peb mus saib os. Nyab Laj muab pov rau hauv no na, Nyab Laj tib yuj rau hauv no, kuv tsis pom Nyab Laj yuj tab sis mas kuv yeej paub hais tias yeej sij hawm yeej tsis tau ntev ces tseem nyiag los yeej nqa tsis tau mus deb na. Ces yeej tsuas pov tej no xwb, Nyab Laj yeej noj tsis tau, yeej nqos tsis tau ces kuv mam li coj peb mus na, coj peb mus saib na. Nyab Laj pov, Nyab Laj siab phem na, Nyab Laj tsim peb Hmoob ces Nyab Laj tsis paub tias kuv yog Hmoob os, tab sis mas Nyab Laj yeej tsim Nyab Laj na. Ces kuv mam qhia hais tias Nyab Laj siab phem npaum li cas ces peb yuav tau ceev faj na, tus eev Nyab Laj ces peb ces peb yuav tsum tau ceev faj na. Ces muab pov tseg hauv no na, mas coj peb mus saib os. Hauv no na, Nyab Laj tib yuj pov tseg hauv no na, rab phom tua zias no xwb na. Tab sis mas hais tiag tiag tias npaum no kuv yuav 80 phav nyiaj kib xwb na, rab no. Lub no los 50 phav na, lub zias no los 50 phav xwb na. Ces nim no kuv tseem mus pem ces hais tiag tiag tias tej no hauj lwm me me no, khoom no me me thiab tsis tsim nyog kuv qhia rau sawv daws paub, tab sis mas kom peb ceev faj tias Nyab Laj siab phem heev. Yog tias txhaum Txhaum leej twg no ces, leej twg txhaum nej leej twg no ces hais kuv na. Kuv hais tsis tau ces kuv ntaus na. Kuv hais tsis lees ces kuv ntaus na. Kuv thaud tsawm hluas mus ntaus thaj ntau zaus na, thiab tas luaj koob ab na. Ces hais tiag tiag tias yus yeej tsis txhaum, luag ua phiv yus ces yus mus ntaus thiaj li, yus mus ntaus thiab yus mus ntaus thiab yus mus cem luag ces luag thiaj hais tsis tau yus na. Ces tus Nyab Laj no ces khiav mus tsev tsis tuaj na, khiav mus tsev na. Tej khoom no tseem pov pawg lug tej no na. Tej khoom no na, tej ntoo no yeej tsis tau ua li na. Ces nej yuav tsum tau ceev faj Nyab Laj, Nyab Laj siab phem.